Tak tentu matinya dona membunuh, tapi kasannya sama saja. Bentuk batinnya kan kuku sama di mari ditabuinya. So itu malah cerita orang lah datang kami yang kini joinnya Pirgo bandar desa mencari kawan lah mati. Mencari malah orang nak mati lah banyak orang nak datang macam-macam kecil orang yolah macam-macam lagi di kampung kita kok orang hilang tak tentu ikut tampak koma kubunya. Tapi anak-anak Melayu mandi jo bapak tu ndak jale dia awak kubur sampai kini balik di surau nyolah hilang ndak ada bangkai domai kabatamu kini. Dek banyak cerita orang cuy itu menjauhi sinan sitami yang kan itulah kecete atau orang banyak nama dana ambo tahu bana kejadian tu. Matinya mola tamia yo tamio pajako mungkin yo matinya ala ala jale ikuan tu komana membunuh iko kejadian memang sama kukunya sarupo saja. Matinya melanya lataan pulau elo-elo ba itu keceknya buyang tami yang sabaknya ba aku ba itu malam tadi ketampe amboi. Malam tadi malah ketampi ambo ba itu bana keceknya kini sedangkan malah sawah katu itu. Kato sampai malah menjauh si buyang Pirgo bandar desa. Kalau ba itu cuma kejadian jago lo lalai badan kita lah katibo bentuknya pembagian ba itu kecek Pirgo bandar desa. Pakato sinan malah buyang tamian dan ketua danga bana dan tak lalu di rumah do malam beko dan di rumah ketua saja lalu pak itu keceknya kini. Itulah kata malah sabananya iyalah sananglah sehari itu lah di kuburan kaduanya sudah tak kuburan pulang kita hitunglah sudah itu hari malam samalam lain. Hari malam malah samalam lain tibolo malam sudah itu rupanya malah semenjak malam naninya tu masa baina nalui hati bertambah sakit juga. Oinyo nampane bana malah kini ndak na lain lo tampe pane no berang Pirgo bandar desa itu dalam panganannya. Untung bana na malam kini laisa rumah tampeknya kini samo salamannya kadunya itu keceknya sabaina nalui. Hari samalam malam itu naninya tuma malin sultan barangke sanjo dari rumah mencari to kamande peka surau lah barangke pulau badaninya.
Kalala tibo mala di rumah tuma Virgo bandar desa. Satu inyo tibo nandi sinan hari kanala tengah malam samu setampik kaduonyo hari malam murang labi lalu. Ndak tentu saja malah malin sultan masuk ke dalam kamarnya. Satu tibo di dalam kamarnya aso bana di malin sultan. Inyo tibo meladake Virgo bandar desa. Satu inyo tibo di sinan nyo jagoan bana baelo-elo. Satu nyo asuk tangannya Virgo tadi takajui inyo melakini. Inyo bakao katala yang bana. Sadang telayang bana badan inyo ba itu katonyo kini satu tampak malahnya kini jale sekali nyo malin sultan tapaki Virgo tu tadi tasinta pulo sitamiang satu nampak inyo tu kini. Iyo iko koma ketua nampi malam tadi membunuh ambo yo inyo tuma malin sultan satu tadanga macam itu melompek turun kaduonyo. Satu melompek turun kaduonyo nyokaja sajo di malin sultan tumala Tuhan menggaraan ka gunung tampe pembunuhan dia. Kagunung tampe mala pembunuhan di sinan bana mala inyo pai lari kasinan mala badan inyo ruponyo Virgo bandar desa. Satu tibonyo di puncak gunung memana meminta ampun onde dangakan le malin sultan ambo nanjan kadibunuh. Sadang kaninyo malale malin sultan naninyo kini lah nyato pulo mato merah lah hijau kini menjadi sekali bantunya tu masa bainan lalu. Satu inyo malah jadi coy itu pula panjang masa itu naninyo Virgo kaduonyo menyara diri masa itu mati terakhir Virgo bandar desa mati lagi.